Masalah kito, kito salasaian di siko kini. Buliah, kito salasaikan sacaro laki-laki. Baranti! Manga kalian ko? Basilek ko kecek kalian untuak bacakak? Silek ko guno untuak mancari kawan. Lahia silek mancari kawan, batinnyo manjadi Tuhan. Lai jaleh dek kalian? Ni, kalian bamaafan baduo. Yo, ka mari. Silek Minangkabau. Ha!